Kulandirani pa Dziwe Online TV, madzulo abwino kuna kulikonse kumene inu muli. Pano takubweretserani luso limene anthu ena akupanga, makamaka kumbali ija kuti pali mkuluyu amene akukonza galimoto lake limene ndithu likuyenda bwinobwino. Ndiyeno pano sindikufuna zoti ndichedwechedwe, komano ndikufuna ndikusiyireni video imeneyi kuti muionere kuyambira poyambirira mpaka na kumapeto kake, chifukwa IMBC anapita komweko kukamfunsa mafunso osiyanasiyana mkulu ameneyu. Ndiyeno takhalani pompo kuti muonere kuti kodi mkulu ameneyu wabwera ndi zotani pano pa Malawi Dziwe Online TV. Inkuoneka ngati kuti muna zamasewerasewera mpaka amenepa ndi chani. Choyamba tikulandireni, Mr Jeremiah. Yes. Zabwino? Bobo. Busy busy apa. Basi. Busy busy. Basi. Choyamba, chimalira ichi? Imene imalira. Ili ndi start bwinobwino? Imene ndithu ili ma start awiri, kick start ndi start wa batani. Oh, start onena kuti takhala kuti battery latha ndekuti muchite kick start? Ngati imene ali ma Land Rover kale aja, timalizira kutsogolo aja. Ndimene ayipangira iyi. Osakankha ya? Ayi, akulibe zoti kankhani, wekha mwendo basi puchu. Manual, automatic? Manual. Imene ndi galimoto ya manual ndithu, clutch, brake, accelerator. Galimoto iyi ili ndi magiya awiri ngati imene amakhalira ma 4x4, koma iyi si 4x4, koma ili ndi magiya awiri. Gear lever ofirayo, mukati muntsatire, akuyenda kuchoka apa akufika apa, ndi amene akulowesa magiya. Mmene njinga ya moto timalowesera phazi, ndiye ndi phazi lomweyo imene tali, koma talipasa gear lever ndimene ikulowesa magiya this other end. Ndiye kuti uyu ndi wa reverse. Gear box ya reverse ndi imeneyi, ka box kali apa paka. Oh, gear box imwe panga nokha? Gear box imene ndimene tapanga ndekha imene. Ichi? Imene ndi tanki. Oh, petrol ali kapena diesel? Currently tanki tikuyuza kaye imene, nakasiti takapangabe chinthuchi, mwachiona sichinavale, sichinatani, koma tanki, poyamba panopa tanki tikuyuza kaye imene, koma tanki yenene lake tika. Ichi njina njinga? Iyi imene ndi njinga ya moto, Honda CD 200. Eh? Honda CD 200 amaitcha kuti Roadmaster. Yes. Ya mapiston awiri. So iyi ndi galimoto ya two piston? Iyi ndi galimoto ya two piston, ndikuti ndikapaso zikuyandikirana pang'ono. Speed yake kumafika mwina mpaka? Ayi, galimoto iyi ya gangalama pansewu? Ku speed ko sitinafike chifukwa kuti tikupanga kumene, komanso mabreki sinayikire galimoto imene. Ibe brake? Mabreki ilibe kaye. Pakufunika mechanism ina kuti ndikhale nayo pasi bwinobwino, ndifatse kuti mabreki. Sitikufuna kuti galimoto ina ipanga kuti ikhale ya simple, ikhale ya simple, simple in terms of mayendedwe komanso maintenance. Tikwera bwanji yopanda brake? Imene tikwera tidziyima. Yopanda brake? Galimoto inapanga ndekha, sindingakanike kuyiyimitsa. Musaope, ngati woyendetsa ndili ineyo, musaope. Iyima? Tidziyima, tiyime apa, tiyima. Kutoko system iyi zonse zimawaya tikuona ngati mawaya angoti gabali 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 gabali. Mawaya zonse chikugwira ntchito apa? Mawaya onsewa amene akugwira ntchito ndi mawaya olizira okha kaye, koma enawo ndi amagesi, magesi, dashboard, chani chani. Pomwe ikakale ika dashboard bwinobwino? Dashboard kuteko masoketi ake apa dashboard akubwera ndi amenewo, masoketi apa dashboard, ma indicator, honi ndi zina zotero, zonse zibwera apapa. Are you an engineer? Hayi ndithu. So takupeza kuno kuluwana kuno kwambiri muna nkhani zake ndi za muna za ulimi, kwa zina basi. zotero. Yes. Mukuchita ngati zimenezi kuyambira muna anthu akuziweni, Jeremiah Kalinda ndi ndani? Jeremiah Kalinda ndi munthu osongonekera, titero. Pachiyambi, chifukwa zogwiragwirazi, makamakaso ndi ntchito imene kugwira, anthu ambiri amadabwa kuti kuchikuchitika ndi chani, chifukwa munthu ndi librarian. Kuyang'ana za mabuku. Librarian by profession, BSc in Library and Information Science, Mzuzu University. I think munasokera. Yeah, sikusochera, komano passion ya zogwiragwirazi, so during my free time ndimapanga zimenezi. 7:30 to 4:30 ndili ku office, ndikachoka kumene ku 4:30 ndili pa workshop pangapa basi. Passion iyo inayambira pati kuti kumachita zimenezi? Ayi, tingoti passion iyi ndi sitinganene kuti chibadwa as such, koma ndinayamba kalekale kwambiri, chifukwa iyi. Masomphenya ake ndionena kuti sikuti ikathera pamenepa. Ayi, iyi ndikathana nayo, ndikayimaliza zomwe ndikumalizazo, ndiyamba project ina. Panopa ndimafuna ndilowere kwambiri ku agriculture, monga mukuziwa kwathu kuno kwa ndi university ya ulimi. Ndikale ndimayenerabe kuti ndi luso langa lobadwa naloli ndithandizire ku university, kuti university ndi ineyo ndimene ngakhale ndili librarian ipindula nane bwanji pa nkhani ya manja anga. Komanso vice chancellor athu, Professor Emmanuel Kaunda, chinthuchi achidziwa. Anakwera. Achidziwa, iya, achiona, chinali ma social media, moti ndacheza nawo, akuonesa kuti ali nacho ndi chidwi, chidwi chake chopitirira chachonena kuti akufuna athandizire, aone kuti kodi manja angawa pa university pano ndithandiza bwanji. Moti ndithu a Professor Kaunda ali kalikiliki kuona kuti nyamata ndithandiza bwanji kuti tithandize ku agriculture, Mtima wanga chifukwa alimi mamizimu akufunika zipangizo zophweka. Atopa kwambiri ndi khasu. Khasu tinaliyamba kalekale, nthawi ya Akafula, Akafula atipangira makasu, ife tikupitizabe makasu omwe aja. Ndimanena kuti mtima wanga ukudumphadumpha Yes. kufuna titakwera chimenechi. Inde mwati njopanda breki, komabe tisanafike pokwerapo, tifike ku workshop. Si ndi workshop nanga mmapangira pomwepa? Hayi ndithu, baba yangosunthapo, imafuna izichokapo. Wapanire ulendo. Ndi tachoka ku workshop uko kuti ipange maulendo ake, ndimene mwandipezera. Chabwino, tikaone ku workshop kumene kwabadwira chimenechi. Alright. Simungatola tikajambule kumene kapena kuli zina zobisa kuti anthu asaone? Ayi ndithu, ichi chitu ndikupanga zonena kuti even ndikuchiyamba kumene anthu amabwera kudzaona, sindimabisa kuti ndikupanga galimoto, osati kuti anthu angotulukira boom ngati bomba. Ayi. Ichichi anthu ambiri anachidziwa chisanafike poyenda. Chabwino, tiye tikaone workshop. Itu workshop yake ndino. Of course ma workshop yake ndi atatu. Ya kunyumba, pali workshop imene ili ya ku engineering department ya pabunda pano, then kuli anyamata anzanga otcherera kwa Mkwinda uko. Yeah, so basically ndinganena kuti ma workshop amene agwira chinthuchi ndi atatu. Fa iti ngotenga tebulo ya pabuchala, pachokera galimoto apapa. Apa pachokera galimoto kumene, chifukwa chonena kuti ndimafuna kuti ndiziyima. Mukapanga Ndiyime, osati ndikhale pansi, koma ndikhale ndi working bench. Workshop ina iliyonse imakhala ndi bench yake yayikulu bwino kuti zinthu zako zipanga set kuti kupanga bwanji. Ikuoneka kuti ndiyakalekale tu, patuluka zinthu zambiri ameneka. Apapa kale ndimayuza ngati yopalirapo matabwa, mukati muone ya, chifukwa ukalipentalaso ndimapanga ndi bench iyi kugwira ntchito ziwiri. Tikachotsapo izi ndikuti yafika kujeni. Ititi timene tikutiona apa? Awawa ndi magiya amunjinga ya moto, mmakhala magiya ake amene kuti njinga ya moto iziponya magiya, magiya ake ndi amenewa. Ititi? Yes, awawa ndi zimene zimakhala mkati mwa njinga ya moto zimenezi. Ndeno tatenganso zomwezi nkupangira gearbox wathu amene ali wa reverse, chifukwa chonena kuti njinga ya moto imeneyo inji ndayuzayo ilibe reverse. Njinga paja sikhala ndi reverse? Zina zili nayo koma nzochepa, koma zambiri nkutsogolo ndithu. Ndiye tangoti okay, iyi ndi galimoto, tatenga injini ya njinga ya motoyo koma tapangira galimoto. Tsono galimoto imene kuti at times ibwererebe kumbuyo, ndi tipange bwanji kuti tibwerere kumbuyo? This is why tinabwera nkuzapanga gearbox wake. Mukamuona gearbox ameneyo, koma initially mechanism imene imachitika mu gearbox imeneyo ndiye ndikufuna kuonetseni apayi. Magiya awo amene kuti iyi mwayiona ili ikupanga ili free apapa, ili free. Amene akupanga shift magiya akhala mkulu uyu. Inali free, koma ikakhala chonchi uyu akuzungulira, wasiya kukhala free, akuzunguza shaft inayi. Ndi mmayenera kuti mukhale ndi maujini atatu. Ngati apa nditenga uyu ndimuyika apa, koma if you can see pali gap apapa, awiriwa. Oye, apa apa. Ehe, awa salumana, akulumana ndi awokha, ndi amene atalumane ndi awa, komano adzilumanidwa because of gear uyu ali mmwambayo, which means chomwe chimachitika, ndikamazunguza ngoti poti apa padzikuvuta, koma kuti titizunguze apa ndampanga shift, walowa kunoko, ndikuti afuna azunguze dzino ili lili free. Koma ndikamazunguza chomwe chitachitike, uyu apita uku, uyu. Azizungulira opposite direction, eti? Komano tikufuna kuti uyu akapita opposite, uyu opposite, uyuyu atsatira mnzake. Zomwe zimachitika apa, akachitika uyuyu akakhala kuti akupita opposite uyuyu, awiriwa atsatirana. Akhata kubwera uku. Okay, basically ndi zomwe zikuchitika ndi chonche. Mukaona uyu akupita uku, uyu uyu yekha akupita uku, koma uyuyu mumuona kuti nayenso akutengeranso direction ya uyu. That's how the reverse gearbox works. Tikapanga engage, ndekuti ichichi chikufuna chizunguze uyuyu. Ndimene gearbox yake ilili mkatimo, mechanism yake basically ndi imene. Kodi galimoto imene ija label yake ndi chani? Imene ijayo Pana zina? Yeah, dzina linayo. Ndipo dzina limene linapasidwa galimoto isanayambe. Ndikuyiyamba nanena kuti okay, ndifuna ndiyambe kupanga galimoto, ndi nayipasiratu dzina. Dzina lanji? Ndi Gideon. Oh, Gideon. Dzina lake ndi Gideon, dzina la agogo anga. Ah. Yeah. Yakutenga nthawi bwanji kupanga galimoto? Galimoto imeneyi nayamba August. Ndikuti August ndimene imathamangathamanga kupanga kaiti ma gearbox ito, kupanga ting'ono ting'onoti. Yeah, nayamba basically August. Maonera pati zimangobwera, eh? Zinthu zimenezi zinangobwera mmutu. Tingoti pachiyambi penipeni ndakhala ndikupangako zikuku. Ehe, kale ndinali munthu ndithu kuti zikuku mpaka anyamata anzanga Amagula kwa inu? Amazapangitsa, Ah. tipangireko za ma bearing zija, to the extent kuti tinkapanga bearing. Timaponda uku ndi uku, chimayenda pakati apa. Ehe, mateyala atatu. Zimenezi Ndakumbukira chimene. Ndinkapanga kwambiri. Ndakulira mu Mzuzu ku Chiwavi. Amene angaonere program iyi pano pakundiona panopa, Azindikira kuti mkulu uja sadabwa kalikonse. Tazichangapanga mkulu ujayi panopa dzamba kuyendera mafuta. Tisamangonena. Yes. Mwina galimoto ija tiyikwere. Galimoto imene timukwera? Tikwera, eh? Yes. Tikwere, tiduse nayo sikuno ku campus, tuyende nayo imene ika tikafika nayo kutsogoloko, eh? Imene Part 2 ya program tikachezere kumene. Okay. Anthu aonedi kuti chinthu chikuyendadi. Ah, chimene chimuchiona pansewo. Eh? Bola musachilodze, koma Obwera. kumene mufanye. Kuchipathanso kuyendera mphezi kuchazosalira ayi, chabwino. Mwangotsekula kumene kanema yanu ya MBC, iyi ndi program ya Innovators and Achievers, ndipo tili kuno ku Luanar, chakubunda uko kulilongwe, kumene mkulu ameneyi Jeremiah Kalinda wapanga galimoto yake imene akuti ya Gideon. Kutoloko tikangotha pano, part 2 tikhale tikuonetsa tikukwera galimoto imeneyi, tikuzungulira pa campus pano, liyo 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 liyo. Anthu akutiona tikukwera galimoto imeneyi, akuti bwa tisayilodze, ndiye tikuona kuti sitiyilodza kapena ayi. Koma kodi chinapangitsa ndi chani kwenikweni kuti apange galimoto imeneyi? Komanso mwina inspiration inachokera kuti? Amaonera pati? Anthu amene afuna kuti aphunzire luso limeneli angaphunzire motani? Tikhale limodzi. Tikupitirira ndi program ya Innovators and Achievers kuno kubunda. Tikucheza ndi a Jeremiah Kalinda amene apanga galimoto imeneyi. Panopa tifuna tikwere, tipite ku msewu, chifukwa amati mlandu wa munda amakambira munda pomwepo. Tiziona zinthu zikuchitika kuti sangokamba iye, sangonena iyayi. Kodi apa mati ndi ma start awiri? Tichita ya mkati, yapanji? Battery lochepa mphamvu, lachepa mphamvu, ndeti tiyuza. Kodi ichichi ndi start? Imene ndi starting ngati ya Land Rover wakale uja. Ndi mmatani? Imene ndi start basi, tikaponda chonchi kupititsa uku, basi ilira. Ine nthakuliza. Ofuna libwere kunoto. Chonchi, eh? Mukhale kuno ndekuti. Oh, okay. Koma musanalize, tiyipange kayi on galimoto imene. On wake sitikuyuza key iya, izi zamakono. Ilibe key? Zamakono. On ndi amene batani lili apa pali. Okaredi kamene kaka. Kakangotuluka kameneka, panopa ili on. Oh, apa tithakuliza, eh? Moti mutati mpuchu, ilira amenepo. One, two, three, are you ready? Chirire, hey, hey. Hey. Ah, apapa yalira basi. Oho. Amalawi, tikwere. Mutione tikukwera galimoto imeneyi. Akuti Gideon, galimoto ya Gideon imeneyi, tikwere galimoto imene ya Gideon. Ha. Tafika basi. Apapa tafikatu basi. Anthu amene amakayikira kuti mwina sichingayende ndi imeneyi ndithu Achuna chikuyenda. Yakwezeka kantundawo ndithu kuzafika pamalo pano. Kuti ulo muvina usatha kukwera tu. Atha kukwera kumeneko. Producer wanga mwetu modzi afuna atakwera na. Koma chilata chipisi. Imeneyi Chochira chipisi. Nanga si galimoto tikuyuza ma locally available resources. Ndi resource imene inalipo yalata yoti ndipange cover kuti inu mukhale pamenepopo. Tinangopeza panali kachiwaya ka chipisi kuti kanabowoka basi tayikako. Zimisani mafuta. Mafuta ndemazimisira basi. Pamene pozimisira ndikabata ndake ndomwe. Ine ntakuzimisa apa. Pamene popozimisa ndithu. Kutabwanya izima. Ndi imene yazima. So imene isi mafuna makiyi. Iyi makiyi kuti tiyambe za makiyi, makiyi mwina azakhale kuzitseko. Kuti tikuyitseka tatsikamo wina asayisewerese. Komanso mene kalilimo mwina poti tikuwulula pano pa TV koma batanilo silimene kuti wauze anthu kuti malira la secret. Anthu azingodabwa yalira. Akaka kankangozi aka kakoneka. Akaka singozi ndithu apapa ndi honi koma chifonera tani kuti ndimene yachitika mwayi kuti ikulira ndithu honi ndimene tubwanya. Ayi apapa timangofuna ku switch ya honi yokhayo. Ititi tilibe ntchito. So uyu ndi reverse. Ameneyo ndi reverse gear. Magiya ndi ameneyo. Onse ndi forward. Forward iyi ndi galimoto ya chilendo ndithu. Ndi ya chilendo yongopita kusogolo basi. Etu. So pano kuti muthe kupanga chonsechi chakutenga ndalama zakati. Kumakobidiko sitinganene zikhala zovuta kuti ndipange calculate for ndimangopanga chifukwa cha the zero that I had kuti ndikupanga galimoto. Sindimafuna kuti ndiziwerengesera chifukwa ukayikapo COVID kuti ndiwerengesere ndiye kuti kenako mati ndiononga ndalama ndichisiye chinthuchi. Koma ono ayi paja ndakuza kuti ndimagwiragwira umekaniki ena abweresa ka service galimoto ya ka service imeneja ndimene kuti siya nyumba sindayipangira panja pompo. Ndimayitenganso panja nkuitheraso panja pompo. Mbale wanga. Alipo anthu amene aonetsa chidwi kuti muna izi muna zasangalatsa kuti muna kapena ntchito imeneyi ipite patsogolo. Anthu ndiye ambiri amene aonetsa chidwi. Nditha kungotchulako anthu 4 amene apangitsa kuti chinthu ichichi chifike mene palichi. Ndi anthu ndithu angapo. Ndi bwana ena ache tinawo pompano accountant bwana Nachanje, Peterson Nachanje. Matera mungu waonawa ndalama zawo. Atamva kuti ndikupanga chinthu ichi chimamveka ndithu. Mkulu ukakumana ndi anthu ati kupanga galimoto ndi sindimabisa munthu ngati akufuna kuzaona kunyumba ndimamuuza tabwerani. Ndanabwera kunyumba chili pansi pena pache ma picture amene wo ndikutumizirani chili pansi ntangoyika dzimalimu osati malimu awa ndi ma 12 nnayika dzimalimu zima 14 zongopangira ma settings chifukwa malimu onna linawo anga akale ndachosa galimoto ina kalekale ndi amangokhala ndipo popangira setting mayuza malimu anga amenewo. Ndi akuti ndiye mwati bwanji kuti apapatu matera awo sitingayike galimoto iyi matera ama 14. Galimoto yachepa kwambiri, kufunika ang'onoang'ono akamira hijet ya nde zokufunika zingati. Ndati tiyimbe mtaunimo kwa madobadoba azathu, tifunse. Ndi nafunsa quotation tekulimu ndi teyala apopo ndilogula Peterson na chanji mateyala onse 4. Ndimwe pali anthu 4. Munthu akachita chabwino tizimuyamikira. Tizimuyamikira kwa basi. Ndiye kuli bwana Kamwaza, ameneyo ndi mzanga kwambiri, ndiwe udala. Ndikuyamba kwambiri, ndikuyamba kwenikweni galimoto ine kuwotchera ndisanajaire kwambiri. Ndiye ndimapita kumeneko pamwene ndiwotchereni ichi. Ah, ndiwotchereni kuteko box paima engine pa ka box kamene koko ma angle iron akuoneka apapa onse ondipasa Kamwaza. Kundipasa nkuwotcheranso yekha. Ukufuna chani? Ayi, tapanga box ma dimensions ikhale chonchi, chifana ndakayamba ndayeza engine ya Sanelo G kuti ndayikulu chonchi, apapa izakwana kulowa ya. Ameneyo ndikamwaza. Ndekuli wina amene timati Thoko, nayonso ndi wotcherera. Nyumba iyi italowa moyo yopanda dengayi, timeneti titi totchedwa ti ma square tube. Akuti mkulu ndilu ndi ujeni, zatengeni. Ma square. Ma square tube. Ah, munthu wamkulu, ma square tube awa ndodula. Ndodula kwambiri. Ngati sitintchula munthu ameneyo ndiye kuti Mulungu atikantha. Koma ndi department ya agricultural engineering ya pamuzi pano. Ah, ndikuyamba project ndinalembera kalata a head a department imeneyo. Ine ngati ku library, ndiye ndinalembera a head kuti a head a engineering, munthu ine ndili pa project Gideon, yoti ndipange Gideon, koma chifukwa ndilibe ma resources ngati zowotcherera, zoboolera, chifukwa as you can see gearbox wangayo ali ndi mabowo ena acho, koma maplate ake ndi akuluakulu oti munthu chabe sangabowole. Koma engineering department yapamuzi pano ili ndi zida zabwino kwambiri, zida zenizeni. Ndi ndinakapempha kuti ndikafunako kubowola mwina muzindilola. Ndi kalata ija nandiyankha kuti go ahead, nkundipasa supervisor kuti nangasine ndi librarian, uko ndi ku engineering kuzitsulo. Kuzidula chala. Eya, moti chala ichichi mwachipeza chitapola. Eh? Chinasongonekera kumeneko. Serious? Eh, kwa basi, kuli mashini ndithu, chilichonse ndimapanga. Ndi anandipasa supervisor, Mr Chiwaula. Kuti akuthandizeni. Akuti uyu akabwera kuno mudzimuyang'anira. Chabwino. Mwaona? Manena kuti muli mapulani opanga za agriculture. Yes. Ndi chani chimenecho? Mukudziwa kuti chimene mufuna mupange chani chacho? Yes, kwambiri. Ah, ndimafuna ndikachoka pano ndipange tractor. Hmm? Tractor yolima yaying'ono ngati yomweyi, yosalowa zinthu zambiri, koma yolima yoti munthu akakhala ndi kathuwe kazikake. Alimata kumabwerekana. Kubwerekana mukapanga ngati kali ndi ma sponsor, mukapanga donate. Koma tractor mumayidziwa inu? E, tractor ndikuidziwa. Izitha kumagawula bwinobwino nthaka. Ineyo mechanism ya galimoto naidziwa. Ngati nafika pa suspension kuti tizigwedera munomo, gwede gwede gwede, galimoto tractor singandikanika. Ndi tractor alibe simapanga nawo zimene ziya zogwedera gwedera kwambiri. Chimokha ngati chinthu chimodzi basi, ndesi chingandivute kupanga. Ndikuyenera kuti tipange tractor imeneyo, tingoyilowesa kuti tiyipanga ngati kuti aluwana tiwapangire, kaya azigwiritsa ntchito m'maminda mwawo, kaya azaganiza zoti tiyayi pangani zambiri tizigulisa kuluwana kuno. Ndiye ndikuthekera kupanga zimenezozo. Tsono mmene mabwera muchiti muona kuti makhanga timavutika kukwera mtunda, tinene kuti kapena injini yachepa kapena ndi chani? Injini imene sinachepe. Injini ndiyoti tinagula second hand, si ya new one yayi. Ndi as I said kuti iyi ndi prototype, tikupanga chikombole kuti chikombole ichichi from zimene zili apapazi, oti tikati tipange tractor tizingotengera kuti okay, apa tinawotcha chonchi, apa tinawotcha chonchi, singatitengenso 6 months ngati imene yatengera iyi. Kutoko iyi mukuzipasa nthawi itali bwanji kuti yonse ikakhala yatheka? Itenga nthawi itali bwanji? Iyi foti sindikuyuza ndalama zoti ndilibe funding yoti ndikupangira galimoto. Ndikukana zonena kuti ana atupe ku nyumba. Eh, chifukwa cha ichi. Ati chifukwa abambo abweze ku sukulu chifukwa abambo akupanga akupanga galimoto. Gideon. Ayi, sindikufuna zimenezozo. Ndi ndikupanga pa pace yanga ifake muona kuti atenga nthawi yayitali. Funa kuti ndikapeza ndalama limanenera muja kuti ndikapeza kamene ndapanga kwinako kalowe kuko, ndezitengera kuti malata ndiwapeza liti ya. Apa chimene chatsala ndi malata kwambiri. Apapa kuti muione shape ya galimoto iyi, kukongola kwache, ikufunika malata, tiyike denga, tipange cover pena paliponse. Tiyikire magesi, tikaponda breki izionesa kumbuyoko, galimoto complete. Amene zampatsa chidwi, afuna adzaphunzire, azadziwe nawo luso limene kutheka munaso kuti chifukwa kugwiragwira liko tambiri ena kwa abiwi, ena kuzomba kuti amene angakhale ndi chidwi chofuna kudzaphunzira, mutakumphunzitsa? Amenewa Kapena muna ku Magomero Technical School kakuti ali ndi chidwi choti tabwera muzatiphunzitse ka suspension ya galimoto mapanga bwanji? Atha kutero. I'm very much available. Nditakuphunzitsa munthu bwinobwino amene aonesa chidwi, koma akhaledi kuti alidi ndi chidwi choti nditakuphunzitsa ndithu kuti timatere apa, ofunika titere. Kamtengo pang'ono kapena kuti tonse ndi Amalawi? Izizi luso li ndosagulitsa. Ngati Ulere. munthu wafuna kuti kuli bwino azingondipeza pa nthawi imene ndikupanga zinthu. Nakasindanena kuti munthu ni ngwamboma. Monday to Friday Makako. ndimakhala ku office, ndekuti weekend ndipangeko ziwiri zitatu. Ndiye ngati angandipeze weekend ndikupanga zinthu zangazo, atha kujoyina nkuphunzirapo ziwiri zitatu. Tathokoza kwambiri. Sure, sir. Tathokoza kwambiri Jeremiah Kalinda amene wachita galimoto imene achita kuyimirirapo chonchi pano, kunyadira kuti luso la Malawi kuno kubunda kulilongwe akuchita zimenezi. Iyeyu ndi librarian omayang'anira kuti ana akuwerenga bwanji mu library, munthu sanabe buku kapena kunthandiza munthu kuti angawerenge bwanji. Koma zikudabwitsa kuti ngakhale amachita za mabuku, kuyang'anira mabuku mu library, ali ndi luso logwiragwira za engineering ngati zimenezi. Tinati timutsatire tidzadziwe kwambiri za luso lake. Ine ndine Samphiri. Mwina muli ndi ena amene mukuwadziwa kupanga zodabwitsa kuno ku Malawi, ofuna kuti tiyajambule, dziko la Malawi lidziwe. Namba ndimene kuyenda pansiyo, tiyankhuleni, tikupezani. Simutitengera? Apapa basi. Mukatisiye kumatitenga kuja. Koma producer wanga sindingamsiye mbuyotu. Amene atha kukwera. Mwayi, koma ngwathupi tu, asacholetu, fa ngwathupi. Singachoke. Ngokudya bwino ndithu. Imene singachoke. Chimwene, khala naye ya, ife tingokhala apa. Utikhale ya, sindalo akacha pamaiko. Kuti Iwe Online TV, pamenepa ndiye pamapeto pa video imeneyi, pa interview imeneyi, komanso uthenga umenewu wokhuza luso limene likuchitika mdziko muno. Makamaka anyamata ambiri ali ndi maluso osiyanasiyana, kungoti alibe ma resources oti athandizike kuonetsera luso lawo kuti lipite patsogolo. Ndiyeno inu amene mmatsatira Dziwe Online TV, ngati muli ndi maluso osiyanasiyana, tawabweresani poyera kuti mwina mwake nkutheka inu anthu ena azakuthandizani kuti luso lanu lithe kupita patali. Osangobisa iyayi maluso amene muli nawo, kumene kumangokhala chabe kuzipha. Pano pa Dziwe Online TV, musayiwale kupanga comment komanso like ndi kupanga share post imeneyi kuti ithe kufika m'madera osiyanasiyana. Dziwe Online TV.